Kardom, pini le thot pusitame neli ako video nang-anpi thulo. Lasi apa kechengsi nanglitum aphan neli diya chehang ponlo. Non malom apor kadore ajok nanglitum aphan neli video pusitame nangvanpi longdet pikpik. Athe neli hem le kedo kali, neli akhei lo si do mati di, amatsi apor chelonglele kam kachongdat pinak mati di. To lalo pini chethan pon nang, non malom la social media along ka-viral vare hala Parok aphan kedo tangho, Bangali aphan kedo tangho, Bihari aphan kedo tangho. Labangso aputhak ilitum asapso chethan pon chom sinang. Ahok, ili Karbipi atum jongsi inglong aso pen akaprek aphan jongsi kedolo pulote ilitum ke kevir chenam don marli atum. Lake neli pusitame chinilo, alam si nangtum aphan nangkethanlo, lapen nanglitum labangso alam abang arju iktha. Kechengsi Karbipi atum kopilo kanahok pulote bang akhei aphan kedo, mate inglong aso pen abat aphan kedo, pine Bihari tho, Bongali tho, Odisha tangho. Lahai atum aphan jongsi ilitum kedolo pulote ilitum kanahok kopilo pulote lake nanglitum aphan neli nangthan. Aphrangsi ke lalo ilitum ikur. Ilitum isi Langthan amang pine Ronghangpi tangho, Teronpi tangho, ajat noi. Labangso akur ilitum chetok pon longlelo. Epenan kopima halabangso amonit he, kopisi akur ma halabangso akur chetokdunvek nangpo. Esomar pen kedanglok angton lake itum labang ke itum kanahok thepik ikur itum chetok pon longlelo. Lapen ke adunthu abang ke ilitum la emethang a-dress Karbi pini pekok pindeng supot la ilitum chingthang pon longlelo. Ajahak atum aning eme atum nangpupedet tahai. Sitame ke-ongdung atum ke labangso a-dress mate apini pekok atum Karbi pindeng sumpot ke nangchedondunde. Alanglitum nangpachi-i longle. Lake ahokpet alam lo don marli atum. Alanglitum apindeng asumpot kaita la sari kalite chulidar lahai atum chi-idun nangpo. Nangli chi-i ingtung ong pusitame nangli chi-i longlelo lake. Nangli jiman ne nang, nangli pindeng sumpot chi-i ingtung pusitame hala nangli nipi mate hala arong asol sitame nanglitum aphan nang-ingnek choidetji. Kopi a-dress lo, kopi apindeng sumpot lo pu alanglitum nangpupu. Non putok ta nangpu pikpik lahai atum. Lata isi lo ilitum kanahok ponpo. Lapen ke isi itum alam, emethang alam. La pusitame itum keningje longlelo. Nangli jongsi halabangso ahem jongsi kedunlo pulote, inglong aso aphan neli pudamdede, inglong aso atum lason kali. Sitame inglong aso pen akaprek Bihari lapen Bangali atum ke amethang ajati chinghonpik, lapen amethang alam chinghonpik latum. Nangli pini pen jongsi Bihari aphan jongsi kedolo mate Bangali aphan jongsi kedolo pulote hala asonsi chemandunvek nangpo. Alam kaningje pen kechenglok angton itum. Nangli Karbi alam pusitame ningje pon longlelo. Halabangso alam si nangli ke ningje pon nangpo. Kethekdun long ateng pulote. Ajahak atum aning keme do kaningje pon longji. Sitame ningje kelongle atum do, neli kamatha dam ateng pulote. Lapen ke eson alam, ilitum Karbi mate tribal atum ke epai epo hem tame ingnek phun, do phun, chevang phun, chedam phun lo. Sitame haladak jongsi ilitum kedunlo pulote, ilitum epai epo hem pusitame apor ateng pen itum chevang longle. Halatum ke ningkan isi pen ephoi, ningkan hini pen ephoi. The alanglitum ke je pini pen jongsi neliphan jongsi mate alanglitum along jongsi itum chibija dunlo pulote, alanglitum alongsi kaideng pita dodun nangpo lapen ke alanglitum aniyom kopima lama ke pen heta neli pu ponlo masi di, laso atengsi ilitum dodun nangkokpo. Kachevang long pusitame alanglitum pa-an arji ding nangpachevang-o longle. Lapen ke ako nanglitum pusitame thek pon longlo mati di, non ako isi alam chethan damthu nang. Biya ahut bang akhei atum ke ilitum Karbi aron ateng ason ke chibijaje. Mondir along chibijapo, kalite alanglitum homasa along chibijapo, alanglitum akangbura chibijapo. Sitame alanglitum kachinine det ta haipo mate pine ta haipo, sitame ilitum aron ateng along alanglitum achibija vang nangpo, alanglitum chinidamde lapen ke kekroikre atum do. Non thekdam longpiklo. Nelitum dak akhei lo dokok along pusitame inut banghini atum bang akhei aphan kedo atum do. Alanglitum pusitame thekdun longlo, lam kaningje punoi, akur kachetok anta paphrek nanglaplo lapen ke alanglitum mondir alongsi hala arloso sarpi atum abang pupo, Karbi aron ateng along vang nangji pu. Sitame alangli penan achot abang ke pupo, netum ke mondir along chebija-etlo ke. Kopilo ko chebija thu nanglang. Lapusonsi alanglitum ningjedet titi. Alanglitum ke chini masi chinine. Itum Karbi aron ateng kopisi kevang thu nanglang ma. Ilitum ta methang aron ateng do mati di chevang nangji. Inut bihek pen epei epo jongsi nangpathe nangpadinglo pulote don marli atum, ilitum horbong horthe nangchethonvek nangji, epei epo kengri along. Bihek pen nangpathe nangpading alat. Sitame bang akhei atum ke so-arlo aphan ke la-an kopine re re. Sopinso aphan bang pathemu. Lasi ilitum kanahok thepik. Nangli bihek pen nangli sarpi, nangli sarbura, nangliphan nangchonala nangcholahon a bangphu bangphi atum aphan nangli horbong horthe nangkachethonji aphan ta nangli chetorokji don marli atum. Lapen ke ako ison mithanam thuna arsikjik alam. Bang akhei atum ke ilitum Karbi ason ra penan dolo mate episo chevanlo pulote episo alam karju kopima episo alam ipu pu lason kali don marli atum. Nangphan nangpondet tahai. Sitame nanglam ateng pen kroikre. Sarpi sarbura atum, mame hala apei apo atum kopima kipu, labangso alam si alanglitum ke arjuji. Lapen nangliphan ke nangli hem kedodun a-osopi asonsi nangpangchongji. Inglong aso pen bahere la Bihari Bangali atum ke. Lalo de, labang nanglitum ning chebi nangji. Ilitum Karbi atum ke lapu kali, ining hang aling. Pini jongsi hem chedunlo pulote, ini pinoi elok hai noi mate epenan noi, ilitum aphan ke nanghingsa dun bang ave, nangkhamkhe dun bang ave. Kaita openly ilitum aphan ke, kedo kedam kethak, kecho kejun punoi ilitum ke openly nangpu bang si ave. Ako nangchinghon pikpik ili Karbi asa anipi ahupo atum ke nangchinghon o-o. Ako asopo atum aphan pusitame, la pipine nangkhamkhe dun lason ave. Nangpisohai aphan de, jo lapu jata. Bang akhei ke lapu kali, nangpiso aphan je bikoksi nangpei aphan kachinghon pathe nangji. Ajat noi. Nangpenan kangdap do-an apoisa sitame nangrideng longle don marli atum. Hala asarpi sarbura aphansi cheloji latum ke. Hala sarpi sarbura atum kopima nangkabudget, kopisi nangke, nangpine ma lalo nangli ke. Kedengdun longji. Nangliphan ke nangli hadak penang kajui pusitame, tam nangkangthumji aphan ke cheturok alanglitum kevangji aphan. Lasi nanglitum jongsi ahokpet bang akhei aphan kedo jongsi ning hang thomkep pulote, korte marli atum, apinso chelang pame tu. Apinso aphan nangtum bai rup un an nangji, la-an nanglitum do tame. Nanglitum dak chevandet an. Nangli kopima kipu, nangli kopima kapingchong nangkroidet apinso an mate nangtum chiri nangne. Lapu ning nangkehanglo, nangponpo chobi-arlo. Jo, lason abang ke itum kroidun nangne. Athe nanglitum kesung atovar thepik lake. Kecho pen kedanglok, kejun pen kedanglok, epe ri pen kachingthang kedanglok, ilitum lam kaningje pen kedanglok angton ilitum kanahok thepik don marli atum. Lasi nanglitum korte marli atum, nanglitum aphan nangchoningrilo, nanglitum chelang tu penan kedo. Bang akhei lo, bang akhei lo kamni apinso aphan chelang pame le nangtum do tu. Itum inglong aso hijan ke la-an sese, sitame inglong aso pen akaprek ke angthin prekpik, angthin prekpik, nanglitum chinidamdelang mene. Neli kachini tanglo. Angthin prekpik latum ke, angthin prekpik. Ketia ta alanglitum ke apiso aphan pathethe, latum ke apei apo aphansi kapathe. Apei apo kopima kipu, halabangso alam ripsi, nangliphan pusitame nangkhangji nangkhangpo, nangkhangkhe nangkhangkhepo. Lalo, lasi non malom la social media along kachethang plup ke ning duklo, haladak theklonglo mati di nangtum lam kaningje pusitame apinso ke dunde pusi pu. Karbi Anglong dunde. Arloso aphan jongsi ahokpet aning kedoklo pulote kopilo kedundedetpo alangli. Dunsi dunde. Lapen ke akoi anta so-arlo aphansi koi hup. Nanglitum mathadamtha labangso alam abang. Non chelang mirak jongsi lason akoi anta koi hup lapen alangli kodama kedo kedam si alang dunde pulote ahokpet aning kedoklo ma la. Nanglitum matha tu, matha pame, matha parsik pame tu. Lalo lasi labangso alam arjan mate labangso videos ke la-an le ingtonpon nang, neli pusitame apor dorepik non malom lasi nanglitum